kufuneke kube umuntu ozawumapha a-address i-guilders ze-secretary yathi executive yam vice ibinako ukuthi nombhala ngoba siyi-executive sonke kwathi kodwa kwathiwa vice ndiyayibhaqa ke into yobana ingathi yingxaki into yoba nguvice. Sizavuma le ngoma mbo endayinikwa nguThixo xa ndingena sikhangele umqhele esawufumana wona kule ncwadi besifunda kuyo, isahluko sesithathu. Ndicela udibanisa bantu abatsha ezi vesi zimbini, uvesi 9 novesi 10. Ngoku ke naku ukukhala koonyana bakaSerayili kufikile kum, kanjalo ndikubonile uxineka abaxine ngako amayiphutha. Hamba ngoku ndikuthume kuFaro ubakhuphe eyiphutha abantu bam oonyana bakaSerayili. Ndingumntu ke noko ongakwaziyo ukuwabamba amagama, zange ndadibana nento ezine-history phakathi. Ndiyathanda ukuzenzela ubomi lula. Ndicela sidibanise laa mqolo upha ku-9 nalo ku-10 othi ukukhala koonyana bakaSerayili kufikile kum. Hamba ngoku ndikuthume kuFaro. Njengoko ndinjalo Nkosi nazo zonke iivesi ezilandelayo.